les 3 étages. Perle avant de tomber et fange après sa chute. Victor Hugo. J'avais une voisine qui s'appelait du nom gracieux de Rosine. Elle était si jolie, œil plus bleu que le ciel, bouche rose qui peinte aux vierges Raphaël, cheveux blancs coupés courts sur le front, longue boucle où le soleil mettait des reflets d'escarboucle. Elle avait 18 ans, un sourire perlé, comme au bord d'une fleur un papillon ailé, tintait sa mélodie à ses lèvres mobiles. Elle avait la fraîcheur d'un lac au flot tranquille, le ciel semble entrer. Nul ne pouvait la voir sans l'aimer. Les passants, du matin jusqu'au soir, la voyaient travailler à son 3e étage, rieuse et belle avec son modeste corsage. Un lit, puis une table et 2 chaises de bois formaient l'ameublement de ce nid sous les toits. Quelques lys rayonnaient au bord de la fenêtre, où l'aurore en riant et pleurant venait naître. Et la Vierge et les fleurs confondaient leurs parfums. Dans un coin, souvenir de ses parents défunts, la chaste enfant gardait, sur une vieille armoire, tout jauni par les pleurs, un crucifix d'ivoire, pauvre et nue qui veillait sur sa virginité. Étant honnête et simple, elle avait la gaieté, et tandis que ses doigts jouaient avec l'aiguille, sa chanson s'envolait aux oiseaux, sa famille, les invitant par grâce à venir l'égayer, pour partager sa chambre et son pain sans payer. Là, Goethe vraiment crut retrouver Marguerite, son roi et ses fleurs et sa branche bénite. Elle offrait au bon Dieu son cœur et son travail, lorsque la lune ouvrait au ciel son éventail, que les nuages blancs entouraient de leurs franges. Puis s'endormait heureuse, et, dans la nuit étrange, les rêves voltigeant au pli de ses rideaux égayaient son sommeil comme un essaim d'oiseaux. Ah, que vous êtes bien là-haut dans la mansarde, plus près du ciel d'azur et de Dieu qui nous garde. Mais hélas, peu de temps elle eut ce logis-là. Au retour de l'hiver vite, elle s'en alla. Pas bien loin. Elle vint occuper le 2e, un étage plus bas. Ce n'était plus la même. Oh non, déjà le ver se cachait dans la fleur, et l'oiseau gémissait aux mains de l'oiseleur. Pauvre fille, elle avait jeté son âme d'ange au vice, comme on jette une perle à la fange. Il faut pourtant la plaindre. Elle crut à l'amour, comme un aveugle croit à la clarté du jour. On lui dit qu'elle était d'une beauté divine, et qu'on voulait l'aimer, elle, pauvre orpheline, pour combler dans son cœur les vides de la mort. Sur le chemin du mal, on l'entraîna si fort, le piège fut si bien dérobé sous les roses, et les baisers si doux pour ses 2 lèvres roses, que sa pauvre vertu ne sut pas résister. Donc au 2e étage, elle vint habiter. La Vierge pure était à présent la grisette. Elle quitta bientôt sa modeste toilette. Plus de mouchoirs de laine, ni plus de bonnet blanc. Mais un petit fichu qu'on noue avec talent. Un chapeau gracieux et des robes de soie. Et malgré tout cela, pour elle, plus de joie. Elle essayait encore de travailler le jour. Et puis la nuit venait, nuit de chant et d'amour. Ainsi pendant 6 mois coula son existence. Portant sa pensée au jour de son enfance, elle avait bien des fois de déchirants remords, en ayant souvenir de ses vieux parents morts, lui répétant jadis d'être honnête sans cesse, qui, s'ils vivaient encore, maudiraient leur vieillesse. Elle songeait aussi, les yeux de pleurs rougis, à son ancienne chambre, humble et chaste logis, et disait « Mais t'es mieux là-haut dans la mansarde, plus près du ciel d'azur et de Dieu qui nous garde. »
le chemin du mal est facile et glissant. Il faut pour s'arrêter un effort tout puissant. Rosine, dont le cœur n'avait plus sous la cendre qu'une faible étincelle, allait encore descendre. Elle vint habiter du second au premier. On avait fait partir son bon vieux mobilier. Ce n'était à présent dans ces chambres coquettes que lustres et cristaux, vases et statuettes, bois de rose ou d'ébène et meubles luxueux. Fraîches fleurs ornaient ses boucles de cheveux. L'or brillait à ses doigts, le sourire à ses lèvres. Il était loin le temps des remords et des fièvres, et des cuisants regrets qui rongent comme un ver. Cynique et froide ainsi qu'un démon de l'enfer, son cœur n'agitait plus ses ailes de colombe, enseveli vivant dans son corps, froide tombe. Folle grisette hier, courtisane aujourd'hui, n'aimant que par calcul, par ennui ou par ennui, elle rendait hideux ce que Dieu fit sublime, et pour dorer la honte avec l'argent du crime, étalait dans la ville un luxe éblouissant. Mais les mères tournaient la tête en rougissant, et les petits enfants s'enfuyaient devant elle, tant son regard jetait une sombre étincelle. Son triomphe fut court. L'heure de Dieu sonna. Alors, rassasié, chacun l'abandonna. Et la misère vint traîner son spectre avide au foyer où pleurait Rosine, le cœur vide. Bientôt son front pâlit sous les baisers jaloux, et les chants firent place aux accès de la toux. Sa marche chaque jour devint plus chancelante, son visage plus creux et sa voix plus tremblante. L'automne allait finir. Les arbres dégarnis étaient déjà tombés, les feuilles et les nids. Rosine, je le crus, resterait à l'étage. Mais un jour en passant, je vis, contre l'usage, tous ses volets fermés. Et puis, 2 jours plus tard, par un ciel tout couvert de pluie et de brouillard, on l'aida pour venir jusqu'au rez-de-chaussée. Elle était morte, hélas, coupable et délaissée. En terre, on la porta, mais pas un seul ami ne suivit son cercueil. Et moi, j'en ai gémi, en disant « Tant heureux ou là dans la mansarde, elle était près du ciel et de Dieu qui nous garde. »